Tepuk tangan dulu. Terima kasih banyak buat Sobat Kawanua yang masih stay di Kawanua TV ya. Terima kasih banyak ya. Terima kasih ya. Dan ini adalah segmen terakhir di Kawanua Baku Sedu. Ya, guys. Kawanua Baku Sedu, kukuriu. Ini bukan. Bukan. Kawanua Baku Sedu, lawa, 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 ha. Di rumah lagi sekarang kalau torang bilang Kawanua Baku Sedu, orang-orang di rumah so jaga siap-siap. La, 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 la. Langsung jaga siap-siap dorang. Terima kasih banyak ya. Oke, dan sekarang ini torang ada di Baku Sedu Games. Yo. Di mana di Baku Sedu Games ini torang punya games yang sangat, ya, ya, menarik. Menarik ya. Ngoni juga so pernah lia torang main games ini, di mana games ini adalah games apa ya kata tadi? Kumpulan arisan. Situasi komedi, kang, di? Iya. Oke, situasi komedi. Jadi torang akan membuat satu situasi dan di tengah-tengah obrolan ada satu kata atau ada yang bisa torang, mesti torang ucapkan. Iya, harus torang ucapkan dan itu diambil dari, apa depe nama kalau di bahasa Manado ini apa? Toples. Bukan. Bukan. Toples. Black. Black, no. Orang Manado berarti gitu. Iya. Ini memang random kata-kata ini torang. Seberapa Manado ngana? Ini apa itu? Nah, gitu tuh. Bilang toples. Toples. Kalau kita black. Kurang, kurang. Karena ini hitam. Iya, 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 iya. Oke, jadi torang akan membuat situasi, sekali lagi torang akan membuat satu situasi di mana di tengah-tengah obrolannya torang ini bertiga, ada satu kata yang akan torang ambil di sini. Dan itu secara acak. Acak. Dan itu akan torang ucapkan, ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Semoga lucu, ya. Ini torang pe suasana ini. Suasana, situasi. Situasi, torang situasi. Biking situasi pasiar atau apa tadi? Pasiar, pasiar. Pasiar, oke, pasiar. Pakai kapal. Pakai kapal, ya? Iya, kapal pesiar. Kapal pesiar. Pokoknya torang situasi baru pulang dari healing jo. Iya. Baru pulang dari liburan. Oke. Yoi. Oke, kalau begitu situasi komedi torang mulai dari sekarang. Siapa? Weh, Herman. Weh, Hermon. Weh, Yanto. Ih, ngana pe nama? Herman. Oh, dia Herman. Herman. Oh. Baru pulang kok kita. Dari mana? Bali. Bali, Australia mo. Oh, Australia nih. Australia. Iya. Bilang Bali, pembadusta, eh. Orang kaya. Pembaleo ngana, eh. Seberapa Manado ngana? Badusta apa? Pembaleo. Pembaleo. Iya. Tako. Dari mana ngana? Sepatu apa sepatu? Spokat. Spokat. Eh, ini Manado sekali itu, eh. Spokat. Kiapa torang coba cerita itu, eh? Baru pulang kok. Baru pulang dari Australia. Australia. Dan naik ojol. Ta kira ngana naik kangguru. Cari ba apa kan? Iyo, dan naik kangguru. Naik kangguru. Mar di kangguru sedap kok di sana kangguru, torang ja naik depe nama kangguru, depe nama. Nama apa? Apa, apa tuh? Ya, guys, ya. Ya, guys, ya, aduh. Ya, guys, ya. Ih, itu kangguru itu dia apa, kang? Dia mengikuti tren di Indonesia, tren, kan? Emang dong sih nama-nama dang. Ya, guys, ya. Baru lahir. Ya, guys, ya. Iya. Ngana dang dari mana, Di? Wah, baru bale dari mana? Dah, cuma di rumah kita. Malas tong mo bajalang, mo healing. Aduh, nana pasiar dang, ngana. Aduh, libur panjang nyanda bajalang. Iyo. Ya. Soalnya kok kita so abis akang. Abis apa? Cuma mimpi. Iya. So abis mimpi dang. Iya. Berarti abis ditogel nih anak pe doi, no. Abis cuma mimpi. Terakhir kena berapa? Kena 2 juta. Ya, ini Polda Sulut. Kita terakhir kena ginjal. Terakhir kita kena sudara. Masih kena sudara. Masih kena sudara, kang. Aduh. Kita ada ke Jerman kalamaring. Oh, Jerman buku. Oh iyo, kita ada dengar kok datanya Pak Ajus. Iya, baru bale dari Jerman. Kita di Jerman cuma ada beli jas ujang. Ada ke kabupaten mana kan di Jerman? Wonosobo. Jerman kagak Wonosobo. Apa di situ? Kemarin kita di sana, dorang togor, kita nya mangarti. Dorang da batogor-togor pa kita, heeh. Dong togor. Kong kita bilang jo no pa dia. Kita ada bilang, "Tu bule dang." "Kapala Charles." Kita nya mangarti, ta bilang, "Kapala Charles." Wes. Nah. Korsmaker. Bahasa Jerman. Dia udah tunda tu, ini kita nya mangarti. Jadi tau ya, kapala Charles, daripada ta mo maki tu dosa. Dosa. Jadi torang selipkan. Yoi. Doa-doa. Enak sih kita di Jerman. Waktu di Jerman kita paling kangen sekali di Indonesia. Iya, karena jauh tu depe. Jadi kita cepat-cepat pulang. Soalnya ada kok satu hal yang kita kangen di Indonesia. Yang paling ngana kangen sekali. Yang paling kita kangen sekali ini. Ada ini, apa ini? Aduh, kangen sekali ini. Kangen sekali. Jantung pisang. Yes. Kangen sekali kita dengan Kangen jantung pisang, kan? Iyo. Kage mo kase kage, depe jantung copot. Ya, ada jantung pisang kan torang jago biking sayur dang. Itu, no. Iyo, kage enak. Ada yang bakomen sama tadi. Iyo, no. Iyo. Kalau mo kase kage, garam. Otak lu yang copot. Ngana dang masa ka Australia cuma naik kangguru, dapa apa ke? Maitua kok, deng maitua di sana paling kita suka sekali kok di Australia sana depe makanan. Depe makanan, eh? Depe makanan kok itu kalau mo bilang sama deng kok di Indonesia itu sama deng Sama deng apa? Sama deng apa, eh? Kas tomat. Kas tomat, eh? Begini. Jadi dorang taru makanan di kas tomat? Kas tomat, torang makan. Jadi nasi. Makan pake kas tomat. Pake kas tomat. Di sana, iya, memang depe khas di Australia begitu. Kas pembangunan. Makan pake kas pembangunan, dosa dang. Kayak banyak pake kastanyu. Itali itu. Oh, di Itali itu setengah mati. Main deh. Dengar-dengar Aldi ini juga pencetus orang-orang for mo jalan-jalan. Iyo. Ngana ada antar pa sapa tu lalu? Nggak dengar-dengar, tau kasiang dia ini langsung juga. Dengar-dengar. Dengar-dengar. Dengar-dengar di mana, Birman pe ibu-ibu nggak deh. Bercerita nggak dengar-dengar. Dengar-dengar. Bukan dengar, ada orang bilang. Jelas kok. Pasti. Iyo, mar memang kita apa no, mencetus orang-orang supaya berkegiatan dang. Salah satunya torang harus rajin-rajin biking. Rajin-rajin ba apa, Aldi? Rajin-rajin ba, sapa sudah golong ini? Rajin-rajin ba ikang garam. Jadi bagaimana ba rajin-rajin ikang garam? Iya. Mungkin, nah, mungkin kalau ba rajin-rajin ikang garam supaya awet begitu. Awet. Ikang garam kan awet. Jangan tako panas dang maksudnya. Jangan tako panas. Kalau kemarin kita dari lantaran nga bacerita ikang garam, kita ada beli ikang garam, kong kita ada cari-cari resep, ih, dapa resep di Google dang. Depe enak kata ikang garam itu bekeng bagini. Bekeng jatung harga diri. Memang, memang. Memang bekeng jatung harga diri, betul. Iya, memang. Iya, ada sebagian orang begitu, maka ikang garam jatung depe harga diri. Eh, gengsi ngana. Gengsi ngana, bro. Ngana nintau kalau ikang garam so deng santang kong nasi milu. Nasi milu, kong pas ujang-ujang. Sayur pakis. Aduh. Memang dunia serasa di surga, eh. Pernah ke surga? Dulu. Oke, jadi torang pe cerita ini abis di ikang garam, ya. Nah, ikang garam memang biking jatung harga diri. Heeh. Ya, kalau kita nyanda sih, kita suka ikang garam. Apalagi kita. I love you ikang garam. Apalagi ikang garam santang, aduh. Yang punya ikang garam di rumah jangan lupa kirim buat torang, ya. Iya. Torang makan rame-rame di sini. Kemari. Kemari, ya. Bawa, bawa, eh. Bawa, bawa, eh. Kalau ada ikang Fauzi le, boleh. Oke, udah selesai untuk Kawanua Baku Sedu edisi hari ini. Terima kasih banyak buat kalian yang sudah nonton. Torang baku dapa minggu depan. Kita Rizal Akuba. Rivaldi Ganteng Akuba. Evan Akuba. Tetap di Kawanua TV, Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Ha!